Buenas, estamos acá en Pedal Quest. Estamos en una serie de vídeos de sonidos chiptune, videojuegos retro. En este caso vamos a ver la Pod X3, el riñón como le llaman. Y vamos a ver un parche de chiptune que hice hace un tiempo. Vamos a ver dos de hecho. Simplemente vamos a escucharlo. Les voy a decir que hay un problema de clipeo en el aparato. No lo estoy pudiendo corregir por el momento. Capaz que es una entrada de mi placa de audio, no sé. Pero es un sonido que está bastante bueno, traquea bastante bien. Vamos a escucharlo. No sé si lo escuchan ahí como un ataque muy fuerte que pareciera de un compresor, pero si los compresores están apagados, el sonido sigue estando. Escuchamos un momento más. Traquea muy bien, incluso en las notas graves. Toco sin hacer fuerza y las notas las registra bien, no baila, no cambia de octava, se queda en la misma nota, así que es muy bueno. Tiene algunas cositas, algunas desprolijidades, pero incluso los armónicos los toma bien. Bueno, vamos a ver cómo hice este sonido. El Pod X3 tiene la capacidad de poner una cadena en paralelo. Es decir, puedo poner dos preamplificadores, dos guaguas, dos pedales de fuzz, dos reverbs, y con el mixer que tiene les puedo asignar, si estoy en estéreo, si mando un canal para la izquierda y el otro para la derecha, entonces puedo tener una sensación estéreo bastante rica. Yo en este caso no estoy usando la simulación de los preamplificadores y de los parlantes, están apagados, así que por ahí debe tener algo que ver eso, con que se escucha una especie de compresor bastante acentuado. Voy a probar un momento apagando los compresores a ver qué pasa. No sé si se corrige, pero el tema es que el compresor ayuda a subir el volumen, ya que no tengo los preamplificadores puestos y tengo que compensar con eso. Tal vez le puedo subir el volumen desde el mixer, sería la parte del mixer está en lo más bajo posible. Podría hacer eso, más adelante voy a hacer la prueba en otro momento, pero se los dejo dicho. Yo tengo el volumen en menos 12 decibeles. Bueno, vamos a hablar de la cadena. En la cadena lo que hay es un filtro que se llama Synth Analog y está en el Wave 4, oscilador 4.
El otro, la otra cadena tiene un filter synth lead en Wave 4. Básicamente es lo más importante que necesitamos para que esto se escuche como ahora. En una de las cadenas tengo puesto un preamplificador y una simulación de parlante. Los dos efectos que mencioné recién son de la sección Stomp, que vendrían a ser la sección de simulación de pedales. Esto no sé qué pedal vendría a simular, ya que no es ni siquiera sintetizadores que vienen en el FM4. Bien, pasemos a otro parche. En este parche yo tengo un trémolo puesto, tengo una cadena en paralelo, que esta cadena lo que tiene es, al parecer, una octava abajo. Uno de los efectos se llama Filter Double Bass, es un octavador, tiene puesto una octava abajo. Y el otro filtro se llama Filter Synth Lead en Wave 4. Lo que tiene, para que se asemeje un poco a un arpegiador, ambos tienen puestos un trémolo en velocidades distintas. Vamos a escuchar. Estaba probando los volúmenes de los tonos, a ver si puedo solucionar un poco. Opa, ahí está. Tengo un cable que hace ruido. Bueno, tengo varias cosas que mejorar, así que este es el momento del sponsor. ¿Querés ayudarme a que tenga menos barretadas en el canal? Bueno, tengo mi cafecito para que ofrezcas tu dinero. Es a la gorra, a la gorra. Ay, Dios. Tengo mi alias también. Necesito dinero. Deme dinero. No, estoy jodiendo. Bueno, básicamente estos son los dos parches que armé. Yo creo que si lo agarro en otro momento este aparato de vuelta, como los otros pedales, podría sacar sonidos mejores todavía. La cosa es que en el momento cuando vas llegando a esos sonidos que son tan difíciles de conseguir y decís, acá se acerca, te re emocionás y decís, ya encontré un re sonido. Pero también es porque te metes tanto en la sutileza de las texturas que tenés los oídos re quemados. Ya escuchás cualquier cosa y ya flashás que, mirá, encontré oro. No, y después otro día lo escuchás y está re corto. Pero bueno, eso pasa un montón. Sin embargo, puedo decir que este efecto
estos dos efectos, estos dos sintetizadores que puse, estos dos osciladores en este parche, traquean muy bien, es muy limpio. No creo que agarre acordes, a ver qué hace. Ahí puse un acorde con octavas y una quinta. Bueno, eso no le podemos pedir mucho. Pero en el Pod HD, que es supuestamente mucho mejor, también es monofónico. Y hay que tener en cuenta que está recreando los efectos del Line 6 FM4. Así que mucho más no mejora, es básicamente la misma cosa. La textura del oscilador es muy de sonido Nintendo. O sea, uno de los sonidos más básicos que podría sacar en el chiptune es eso. Está muy bien. Yo el Pod X3 hoy en día lo uso dedicado con mi placa de audio para usarlo como preamplificador de bajo. O sea, lo uso dedicado al bajo. Sin embargo, hay algunos sonidos que no puedo sacar de la misma forma en un Pod HD o de otros pedales y que el Pod X3 los hace muy bien. Por ejemplo, bueno, ahora tenemos los sonidos de chiptune están muy bien. El arpegiador es lo único que está muy flojo, casi que no hay. El sonido de fuzz octava arriba es muy bueno. El sonido del feedbacker que hago con el vocoder es muy bueno. Yo creo que se puede hacer con el Pod HD también. Pero más que nada esos sonidos que mencioné ya son espectaculares. Para abajo está muy bien, si bien no es algo de premium. Tiene un montón de modelos que son dedicados a bajo, no es solamente de guitarra. Pero combinando sonidos de bajo y guitarra con la cadena en paralelo se logra algo que para bajo es espectacular. Sin embargo, a mí este aparato me gustaría algún día poder usarlo más para los sonidos chiptune, por ejemplo, usarlo en la guitarra. No sé si tendría que conseguir otro Pod X3 más, no sé qué haría, no estoy seguro. Pero bueno, hasta acá el video. Espero que les haya gustado, que les haya servido de algo. No quedan muchos más videos de esta tanda de videos de chiptune, de videojuegos. Así que nos veremos en otros videos más que seguramente voy a ir grabando. Hay un montón más para hacer todavía. Así que saludos. Nos vemos.